Hi everyone, welcome back to it. Welcome back to my YouTube channel. Boom! Kwaphinde kwamatrasi sesifine sabuya sizowulula lo wulu. Namhlanje siwulula ngabani? Siwulula ngoJezik. Jezik the one and only Zekete, Zekete, Zekete. Silapha kuyi. So isukaphi loo nto? Isukela kwi-podcast yaMonday from iPiano Pulse, uSifiso ebuzile bam bawuhlukunyiswa yintoni ulantuku Josiah Disciples and Jezik. Amajita icacile uba hayi zimbintshi, so inkulu into eyenzekayo but kangafuni uyiphuhlisa umjita uba kwenzeka ntoni, but ubuziwe uba xa yayingubani uBeyonce of the group. So egrupini mos bakhona lowa ufuna special treatment, so icacile umjita uba okay laa type. But ke come siwulule. Uyakhumbula ekuqaleni Mr Jezik ngoko bethanda unxiba ezaa zigqebhezana zakhe zeshoti, bum shot. Oh, okay. Asikho up. And then there was a story that was surfacing on Twitter, on X, back then. So abantu befuna naye besitsho ukuba umjida is giving. We don't know. Asiyazi. But ke icacile uba ngumntu onzima ukusebenza naye ke because abantu abaninzi bayahamba kulaa record label le under yena. I think unabo abantu aba-under yena ilaa nto kwi-record label yakhe. But ke umjida icacile uba yidiv ngumajezik